Halo guys, selamat datang di Entity Channel, channel newbie yang membahas informasi seputar gadget dan komputer. Kali ini, kita akan review sebuah laptop 2-in-1 premium dari HP, keluaran tahun 2019 yaitu HP EliteBook X360 380 G6. Laptop ini saya beli dengan kondisi bekas di harga 6,5 juta rupiah. Apakah laptop ini masih relevan dan performanya dapat bersaing dengan laptop baru di tahun 2022 dengan harga yang serupa? Mari kita cari tahu. Kelengkapan yang saya dapat dari laptop HP ini diantaranya adalah unit laptop, charger 65 watt dengan konektor tipe barrel. Namun saya tidak akan menggunakan charger ini karena terlalu berat dan ribet, terlalu banyak bawa charger. Untuk bobot dari chargernya itu sendiri di angka 381 gram. Nah, nanti saya akan menggunakan charger ini, charger GAN 65 watt yang support power delivery 65 watt, beratnya 112 dan beserta kabel di 141, separuh dari berat charger bawaannya. Lalu untuk unit laptopnya itu sendiri bobotnya di angka 1,4 kg, cukup enteng dibandingkan laptop gaming, namun cukup berat dibandingkan dengan ultrabook yang keluar di tahun 2022 ini. Nah, untuk dimensinya itu sendiri, panjangnya di angka 307 mm, lebar 215 mm, dan ketebalan di angka 16,917 mm. Untuk bodi laptop ini sendiri terbuat dari full metal dengan finishing sandblasting. Di bagian belakang layar ada logo HP. Ini logonya baru ya, yang hanya bisa dijumpai di laptop-laptop premium, menambah kesan premium dan elegan dari laptop HP ini. Lalu di sisi belakang ada logo EliteBook. Di sisi depan polos, hanya ada celah untuk membuka laptopnya. Di sisi kiri ada USB 3 Type A yang support slip-on charge. Jadi bisa digunakan ketika laptop mati, bisa buat ngecas device yang lain. Lalu ada tombol power, exhaust grill, tombol volume up and down, lalu lubang untuk smart card reader. Kemudian di bagian sisi kanan di sini ada sebuah lubang yang sebenarnya untuk SIM card, tapi karena ini enggak ada SIM cardnya jadi ini tertutup. Ada Kensington lock, jack audio 3,5 mm combo, 2 USB Type-C yang support Thunderbolt 3, jadi bisa untuk ngecas, power delivery, bisa juga untuk display port atau untuk eGPU, external GPU. Kemudian di sampingnya ada port HDMI dan USB 3 Type A. Nah, di sini ini ada port untuk charger yang tadi, charger bawaannya. Di sisi belakang ada grill untuk kipas, fan grill, dan keterangan-keterangan terkait dengan laptop ini. Untuk bagian dalam terdapat layar touchscreen berukuran 13,3 inch dengan resolusi Full HD
menggunakan panel IPS tipe glossy yang dilapisi dengan Corning Gorilla Glass serta dilengkapi fitur HP Surview yang nanti akan kita bahas. Layar ini sudah support multi-touch 10 titik serta penggunaan Active Pen Stylus sehingga sangat nyaman untuk konten kreator guna keperluan menggambar atau membuat konten lainnya. Lalu untuk bagian atas layar terdapat kamera dengan kualitas standar yang dilengkapi dengan privacy shutter untuk menutup kamera jika tidak digunakan, sehingga keamanan atau privasi kita lebih terjaga. Selain itu, kamera ini dilengkapi infrared yang bisa digunakan untuk login Windows Hello. Lalu di sebelahnya terdapat lubang mikrofon dengan fitur noise cancelling yang dapat meredam suara bising ketika kita sedang menggunakan mic. Untuk bagian bawah layar terdapat logo HP sama seperti logo yang ada di belakang layar. Kemudian untuk keyboardnya ini tanpa numpad karena ukurannya masih 13,3 inch, namun keyboard ini sangat nyaman untuk mengetik dan travel distance-nya tidak terlalu pendek. Selain itu, keyboard ini juga dilengkapi dengan backlit 2 tingkat sehingga dapat digunakan untuk mengetik di ruangan yang gelap. Di sebelah atas keyboard terdapat speaker grill yang sudah front firing. Selain itu, speaker ini dituning oleh Bang & Olufsen sehingga kualitas suaranya tergolong baik untuk sebuah speaker laptop. Lalu di sini ada fingerprint scanner untuk login Windows, dan di tengah bodi laptop sini ada touchpad yang ukurannya proporsional serta mendukung penggunaan Windows Precision Driver untuk gestur yang lebih baik. Ada fitur yang menarik dari laptop ini yaitu HP Surview. Kegunaannya untuk menjaga privasi dari layar laptop kita. Jadi, kalau dilihat dari samping, konten di layar kita tidak akan terlihat. Namun, kalau dilihat dari depan, tetap akan terlihat dengan jelas. Kelemahan dari fitur survey ini adalah brightness-nya yang turun ketika fitur survey diaktifkan. Selain itu, viewing angle-nya jadi lebih sempit dibanding panel IPS lain meski fitur ini tidak diaktifkan. Sebelum membahas spesifikasi dari laptop ini, mari kita beralih dulu ke mode tablet biar lebih enak. Oke, kita sudah masuk ke mode tablet. Laptop ini menggunakan CPU Core i5 generasi 8 yaitu Core i5 8265U dengan TDP 15W dan fabrikasi 14 nanometer. Clock speed-nya default di 1,6 GHz dengan turbo boost di 3,9 GHz. Namun ada kesalahan pembacaan di CPU Z yang maksimum multiplier-nya di angka 133 kali. Sebenarnya cuma 39 kali. Meskipun masih Core i5, prosesor ini sudah memiliki 4 core dan 8 thread sama seperti versi Core i7-nya. Kemudian untuk RAM yang terpasang di sini 16 GB dual channel DDR4. Lalu untuk GPU-nya ini masih menggunakan integrated graphic Intel UHD 620. Kemudian untuk performanya sudah saya coba menggunakan 3D Mark Time Spy, mendapatkan skor di angka 406 dengan grafik skor 356 dan CPU skor 2122. Lumayan. Temperaturnya stabil di angka 61 sampai 65 derajat Celcius
dengan frekuensi di angka 3,9 GHz dan stabil di 1,2 GHz, lalu naik lagi di angka 1,9 GHz. Kemudian kita coba bandingkan performanya dengan laptop baru di harga serupa, yaitu Infinix InBook X2 dengan prosesor Core i5 1035G1 dengan IGP Intel UHD Graphics. Selisih overall skornya mencapai 160 poin, sedangkan selisih CPU skor di angka 440 poin, atau sekitar 20%, sedangkan selisih GPU skor di angka 140 poin atau sekitar 40%. Namun ini bisa diatasi dengan penggunaan eksternal GPU karena laptop ini sudah memiliki port Thunderbolt 3. Sedangkan Infinix X2 belum support Thunderbolt 3. Untuk performa dari storage-nya standar, storage-nya menggunakan NVMe M.2 NVMe dengan rate sekuensialnya itu di 1,5 atau 1,6 GB per second. Kemudian di randomnya rate-nya itu cukup rendah di 400 MB per second. Rate-nya itu sekuensial di 1,3 GB per second dan randomnya itu di 250 MB per second. Kita coba main game tipis-tipis Dota 2 resolusi 1080 preset fastest. Kita lihat bisa mencapai 60 fps, masih cukup stabil di 60 fps, terkadang turun ke 50-an, masih 50-an. Ini cukup berat di sini, turun ke 44. Jadi untuk FPS-nya bisa 44 sampai 60 fps. Meskipun ketika perpindahan skin di sini drop ke 22 fps. Untuk temperatur masih di bawah 70 derajat. Load GPU di 80% hingga 100%, sedangkan load CPU di bawah 50%. Jadi bottleneck di GPU-nya. Namun kita bisa menggunakan eksternal GPU melalui port Thunderbolt 3. Oke, kita coba bahas perbandingan antara HP EliteBook X360 380G6 dengan laptop baru di harga serupa, yaitu Infinix InBook X2. Untuk kelebihan dari Infinix, tentu saja barangnya baru, lalu performanya lebih kencang dibanding HP, serta storage-nya lebih besar di 512 GB. Sedangkan kelemahannya, Infinix tidak touchscreen, lalu RAM-nya cuma 8 GB yang disolder sehingga tidak dapat di-upgrade. Serta Infinix tidak mendukung Thunderbolt 3 dan tidak memiliki fitur biometrik semisal fingerprint scanner. Beralih ke HP, kelemahannya adalah dia barang bekas meski masih mulus. Lalu viewing angle layarnya tidak seluas IPS pada umumnya, serta performanya tidak sekencang Infinix. Kelebihannya, dia touchscreen, punya fitur keamanan yang lengkap seperti fingerprint scanner, HP Surview, IR kamera, dan privacy shutter. Yang terpenting, laptop ini sangat mudah di-upgrade dengan 2 slot RAM, 1 slot M.2 PCIe M-Key, dan 2 port Thunderbolt 3. Kesimpulannya, di harga 6,5 juta laptop ini masih layak dibeli karena penampilannya yang stylish, performa masih kencang, serta masih gampang untuk di-upgrade. Oke, sekian dulu review dari saya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa cek video selanjutnya.